Wel, da ni newydd ddod â pentwr anferthol o daflenni Morrisons yn iaith Saesneg yn ôl i'r siop i gyflwyno'r taflenni iddyn nhw. Oherwydd mae Cymdeithas Iaith wedi bod mewn cyfarfod ar ôl cyfarfod efo'r cwmni yma. Mae'r cwmni o hyd yn llusgo tyraed. So maen nhw wedi addo dilyn mesura dwyieithog pendant so di hynny heb ddigwydd o gwbl. Wedyn mi oedd criw o aelodau'r Rhanbarth Gwynedd Môn heddiw yn penderfynu bod sy'n bwysig gweithredu yn uniongyrchol yn erbyn y cwmni hyn, erbyn hyn. A dyna beth ddigwyddodd heddiw yma. Achos ni wedi, wel, dim yn unig ni wedi llythyru a heb cael atebion digon da, ond ni wedi bod ma yn peint o sloganau, rhoi sicr i lan, so ni wedi gweld dim gwellent o gwbl yr holl addewidion. So hwn yw fel pen llan o'r ymgyrch nawr, cyn bod ni'n symud mlaen at gwmnïau eraill.